салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нархтиҷӣ. О бача клендомо биё. Салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нархтиҷӣ. Имрӯз мо дар шаҳри Ҳисор, дар ноҳияи Ҳисор қарор дорем. Ба шумо нархҳои қолинҳоро гап мезанем. Дӯстони азиз, ина дидестин чанд қа калон магазини мо, ҳама вариантҳо, ҳама расвидкаҳош ҳастанд. Якта обзор мекунем. Дӯстони азиз, видеоморо то охириша тамошо кунед. 90% одам бе подписка, бе умуно тамошо мекунад. Ҳамуро тукмачаи сирха зер кунед, як лайк ажиқед, мода ҳама вақт мотиватсия мешавад. Аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат. Аз шумо боша якта лайк, дӯстони азиз. адресмон бозори Ҳисор ака, бозори Ҳисор пеш таксиёга қолинои Заид ака. 882 ака 415. Салом алейкум ака. Акой дарушкоҳ ё? Бале ака ҷон, алейкум ассалом. Дарушкоҳ ака, ино истеҳсоли Тоҷикистон ҳамаст. Ҳамашон истеҳсоли Тоҷикистон. Як квадратш 190 сум, 180 сум, 170 сум. Баъд инҷа да мешаванд айно квадратш 180 сум ино мешаванд. Гулистон 180 сум, 190 сум квадратшон мешаванд. Ино ё мешаванд ака ҷон. Як квадратш айно ё. ин ҳардушон як қолинанд. Инш зардчам, инш сирхш. Ай ҳардуша мешавад. Айно мешаванд 120 сум, 115 сум квадратҳои ино мешаванд. Квадратш? Айна ё 210 сум, 220 сум квадратшон мешаванд. Делта. Оз ҳамаш квадрат ҳисоб мешавад. ҳамаш квадрат ҳисоб мешавад. Чизе ки бигиранд квадратшон ҳисоб мешавад. Бале ака. Айна ё шом ҳастанд. Ино делта ака. Делта иниш зарча шумо дега иниш тиём нишаш ҳастанд. Ба айна ё ҳастанд Малика, қолинои Хайрухум. Як квадрат 90 сум. Ина ё ҳастанд. Сафедчаш ҳаста, тиём нишаста ака. Хоб, ин арбоб мешавад ака. Айна ё ҳастанд. Квадратшон 120 сум, 110 сум квадратҳо ино меғалтанд ака. Ва ин ҳамин рафтан мегирад ин тарафшон ака. Хоб ака, баъд айно ҳастанд. Гулое ки ҳастанд, қолинои қимат ино ҳастанд. Қиматош ҳастанд, ино арзонтарош ҳастанд. Квадратшон 65 сум, квадратҳо ино 110 сум, 100 сум квадратшон. Хоб, инҷа меравад. То инҷа ҳамин нархҳо мешаванд ҷада. Як квадратш ин ҳастанд. Як квадратш 110 сум, ин ҳастанд. Як квадратш 120 сум, 130 сум квадратшон мешаванд инора. Инҷа омадан мегиранд инҷа арбоб. ин ҳамин нархҳоанд ҷада. Иношам ҳам хел ака. Иношам ҳам хел. 110 сум, 120 сум квадратшон меан ҷада ака. Истеҳсоли Хайрухум ака ино. 5 завод аст. Ҳамин 5 завода вақти ҳамаш ҳамкорӣ дорем ака ҷон. Вақти ҳамаш ҳамкорӣ аст. Иншоалло ки нархҳои дастрас, нархҳои арзон дорем ака. Баъд ҳар охири моҳ ай 27 то якма скидка дорем ака. Ино ҳастанд ака. Ин ҳастанд қолинои эронӣ ҳастанд ака. Як квадратш 30 доллар, 25 доллар, 20 доллар ино мешаванд ино ака. Квадратшон ака. Ино ё мешаванд. Ин ҳастанд қолинои форс. Истеҳсоли ин шарура ака. Ин ҳастанд як квадратшон, ин қолинои форсанд. Як квадратшон 170 сум, 180 сум, 160 сум квадратшон меғалтанд инора. Ин қолинои форс ҳастанд ака. Ино ё. Ин ҳастанд, ино ҳам ҳастанд ака. Ино як квадратшон 150, 160 сум квадратшон ино меғалтанд ака. Ина то иҷа миён ҷада. ин ҳам хеланд. Истеҳсоли шарура ино. Истеҳсоли шарура ака. Баъд қолинои делта ака инҷа ё. Даҷа нишон дода ки дарошкоҳош. Инҷа қолиношон ака. Хоб. Ака ино мешавад ака. Квадратшон 160 сум, 170 сум ино қолинои Хайрухум ака. иншоалло ки бод савдо мекунем ака ҷон. Иношам ҳам хел меёнам то иҷара. Баъд ҳастанд ино ака. Як квадратшон 180 сум, 190 сум ино ҳам ҳастанд. Ино то инҷа меёнам хел.
شده که با سودا میشه که قالینای ایرانیای دینی میتونن که اینا نام یک کواردرشون 25 20 دلار 30 دلار هم خیلی نرخ میگالتن اصلا اینا هم کواردرشون 190 سوم 180 سوم اینا میگالتن تو اینجا بعد اینجا میاد که اینجا یک کواردرشون 100 سوم 90 سوم 110 سوم اینجا میاد تو اینجا 100 سوم 110 سوم تا اینجا میاد که اینا یوش bu اینجا ارزان ترش نکه اپت مغازین ان شاء الله که بیان کلیت بود دستگیری میکنم که خب که اینا یک قالین دل تنه که اوی دوجا نشون دادیم که شدگیش این زرچه شکا گلوی نام چه بود اکا اینا کبوچش هست تیوم نیش چند سوی داریم اکا سویتوش به حد بسیار نه اینا قالین مترکیان اکا مترکیان قالین قیراخوم اکا یک وادتشون 110 سوم 100 سوم 90 سوم با ان شاء الله دستگیری داره که برش 3 داره 3 نیم داره که اینا 4 داره همه رزمش داریم اکا 2 نیم داره 2 داره بعد دروشکا میشه رفتگیش 2 180 150 120 180 رفتن میگیرم خیلی که اکا ایشم هم نمونه خیلی اینش ارزان تراشون 60 55 سوم کوادراتشون میگالتن که یورو اینش هم نمونه خیلی که اینجا نشون دادیم که قیراخوم اکا ایشم اینش هم 110 سوم 100 سوم 90 سوم خیلی میگالتن خب بعد این اصلا قلنه تیار که ای بس که جمعونه که مایده تر همه یه نمیتونیم شدن نشون داده با اون خودی خب اکا این اصلا این نمودش هست اکا چند رسید که شده اکا بعد زوادشون فرق میکنن ارزان تر میشه قیمت تر میشه غاز توننگ میشه اکا اینو اینش میشه همه یا میترکن اکا زمین دیگه همش میترکن بگم که جمع مایده تر اکا مکان کم تر مایده تر به اون خاطر همه یه رکلام کردن نمیتونن میترکی اکا قالین قیراخوم اکا یلدوز نکه جان اینو یک کوادراتشون اکا 120 سوم 115 سوم که میگالتن کوادرات تو اینو اکا ان شاء الله که با دستگیری میکنیم اکا ان شاء الله که بیان با دستگیری میکنیم بازار حصار اکا بازار حصار پیش تاکسی گای قالینای زاید اکا 882 اکا 4 تا 2 15 дӯстони азиз дар канал меҳмон бошӣ ҳатман зангулаш қатъи обуна шавиду я лайк қатъи дастгирӣ кунед нархҳои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед ҳама вақт аз мо ҳаракат аз аллоҳ баракат